Taʻele Moʻona ʻosi mai, ʻa e ivi ʻa kelesi. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, tau aʻusia ki he Sāpate hono fā ʻo e māhina ko Sānuali, ko e kamataʻanga ʻo e taʻu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu, siʻi kāingalotu ʻo Nouti, ki heʻetau malanga ʻi he Sāpate ko eni, Sānuali ʻaho 23, 2022, ko e Sāpate tolu eni hili ʻo e ʻEpifani. ʻE hoko ʻa e taʻu ko eni ko e hōifuaʻanga ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku fakaafeʻi kimoutolu ʻi he kau mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu pea mo e hū, pea mo e fakafetaʻi, pea ke tau kau fakataha ʻi he fakahikihiki ʻOtua pea mo e fakamālō ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui tau aʻu ai ki he Sāpate ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke tau kau fakataha ʻi he houa malanga ʻo e Sāpate ni ʻi he loto ʻapasia moʻoni pea mo e fakafetaʻi. Pea ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au, he naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e ʻā ki he kui, ke fekau ʻa e taʻeliekina ke ʻalu kuo tauʻatāina, ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki, kuo tō ho ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke laka ʻi au, ʻoua ʻEiki te ke laka ʻi au. Tuʻo lahi hoku ui ka ʻikai te u tali atu. Sīsū, toe fai hoʻo ui ʻi hoʻo uiui au. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu mo e hiva ki hotau ʻOtua, Ko e 535 ʻo e himi. 535, ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa. Hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Tuʻi ko e ʻo taimi, ko e Tuʻi ʻo ʻitāniti. ʻOku mau punou atu, tāpafua ho huafa ʻEiki. Tātai Sihova ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Mau punou pea mo e loto ʻapasia. Loto fonu he fakafetaʻi. Loto fonu ʻi he fiefia. Ke mau kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane ʻi he ʻaho tapu ko eni. Pe taha ʻi he fitu pē. ʻO fakatapui, mau feohi ai pea mo e ʻAfiona. ʻI he lotu, ʻi he lau folofola, pea mo e malangaʻi hoʻo kosipeli. Pea mau ʻunuʻunu mai kiate koe pea mo e loto fakatomala. Ko e kau angahala pē kimautolu. ʻO vete atu ʻemau ngaahi angahala kiate koe ʻOtua. He kuo mau ʻaunoa pē hangē ha fanga sipi hē. Kae fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke mamotu ia ha taimi. Ka ʻoku tuli mui mai pē ʻaho mo e pō. Ko e kumi kiate kimautolu angahala. Pea lahi faufau ʻemau talangataʻa. Mau taʻefieʻauna. ʻIo, ʻa e fai pē ki homau loto. Pea mau lau ko homau poto mo homau ivi. ʻI he ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai. Moʻoni pē ʻa e Saame ʻoku puli homau ʻamui ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau lau ʻa e folofola pea mau ongoʻi ko e kau angahala kimautolu. Ko e fakatupu houhau pē kiate koe. Mau ʻunuʻunu mai ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala kotoa pē mo kole fakamolemole ʻo hūfanga ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hifo ki māmani ʻo ʻomi ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Naʻe tukuange ʻa e pōpula ke fakaʻā ʻa e kui. Ke vete ange ʻa e taʻeliekina pea mo fakatauʻatāina e angahala. Pea mau lau monū, pea mau lau tāpuaki ai. Mau tafoki ʻo tui ki he ʻAfiona ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne finangalo lelei ke ne ʻohake kimautolu, ʻo ne fua ʻa e kolosi, ko e hia ʻa māmani kātoa. Ko ʻene pekia, ʻe tafe hono taʻataʻa ke fakamaʻa ʻemau ngaahi angahala. ʻAmanaki leleiʻanga ia ʻo ʻemau lotu mo ʻemau hū he ʻaho ko eni. Tuku pē ke mau hula atu ʻia Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻAi ai homau fakafetuʻutaki ʻi he lotu pea mo e hū kiate koe. Ka feitaulalo, ka ke hangai fofonga mai ki heʻemau lotu mo ʻemau fakafeangai he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi ko e pongipongi fakakoloa ko eni. Mau ofo hake ʻi homau ngaahi loto fale, ke fai ai ʻemau lotu ki he ʻAfiona. He ʻilo fakapapau ʻoku mau ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui, ko e meʻaʻofa fungani ia ʻo haʻa tangata. Ko e ʻAfiona ʻoku ke pule ki he meʻa moʻui kotoa pē, pea mo e mānava ʻo e tangata. Ka ʻi hoʻo finangalo lelei kimautolu ʻa e ʻaho tapu ni. Mau fatongia totonu pē ke mau hanga atu kiate koe. ʻO fai ʻo fakahikihiki pea mo fakalāngilangi. Pea mo fakamālōʻia ʻeku hounga kiate kimautolu. Ke mau toe ʻinasi he moʻui ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū kiate koe. Mau laumālie lelei pē ʻEiki ʻe tanu tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihua mo Fale Matāpule. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa tangataʻeiki setuata kae ʻumaʻā hono fāmili. Setuata kae ʻumaʻā hono fale. ʻA e ongo setuata mālōlō, ongo kaungā ngāue talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ko eni, ʻo toe tekaki atu pē ki he ʻAfiona homau ngaahi fāmili. Fakafetaʻi Sīsū, ko e taki fononga he taʻu ko eni. ʻO aʻu mai eni ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e ʻuluaki māhina ʻoku mau kei ʻi vaka pē. Kei hoko pē ko e kapiteni ʻo e hala fononga. Pea ʻoku kei toka mālie pē ʻa natula pea mo e vaka ʻo e kosipeli ʻo Nouti. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Mau kole pē ʻOtua ke tau feʻao pē pea mo e ʻAfiona. Ke kei taki kimautolu, pea mau hoko pē ko e fānau talangofua kiate koe. Mau fanongoa pē ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e talanoa ʻo e foki ʻo e kakai fakahē ki Selusalema ke langa e temipale pea mo e ʻā. Pehē pē ʻemau moʻui, ko e kakai kimautolu naʻe fakahē koeʻuhi ko ʻemau angahala. Pea naʻe ʻikai ha ʻamanaki ka ʻi heʻemau lau koloa naʻe hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo feʻao pea mo kimautolu. Toe ʻofongi kimautolu he folofola, ke toe fakamahino ʻa e ʻofa taʻemomotu ʻa e ʻAfiona neongo ʻemau fai angahala. Pea kuo ke fakafoki kimautolu. Pea ko homau fatongia, ke fakamāʻopoʻopo ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Pea ke toe langa hake ʻemau moʻui fakalaumālie ʻi he fanongoa hoʻo folofola pea talangofua ki hoʻo fekau. Fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Hangē ko e tala naʻe fai ʻe Sīsū he sinakoke. Kuo pani ia he Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo ki māmani ʻo tāpuaki kimautolu, pea fakatauʻatāina mei he angahala mo e mate taʻengata. Taʻengata. Ka kuo pau ke mau tui kiate koe, pea tali ʻa e ʻAfiona ʻi homau loto mo homau laumālie. Taʻu eni, ko e taʻu ʻo e siupeli. Hoko mai ʻa e fakamoʻui ki Nouti pea mo homau ngaahi fāmili. Tuku muʻa ke fakamaʻu ai ʻemau kovinānite ke mau tauhi ki he ʻAfiona he 2022. Ke ʻilo naʻa hōifua ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻI he lotu, ʻi he ngāue, ʻi he tauhi homau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e tauhi ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina e ngaahi fāmili ʻo Nouti, pea fakamonūʻia ʻi he hala fononga ko eni. Hanga kiate kinautolu faingataʻaʻia fakasino, vete mo tatala ʻaki ʻa e ivi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Mau kei kau fakataha pē fakafetaʻi, koeʻuhi ko e pulonga kuo matafi atu ʻi he uike kuo ʻosi. Naʻa mau nofo pē ʻo fakaongo, koeʻuhi ko e tō ʻa e tsunami ʻi homau fonua tupuʻanga. Naʻa motu huihia ai ʻemau fetuʻutaki mo homau ngaahi fāmili mo homau ngaahi ʻofaʻanga. ʻE fakafetaʻi ʻo hangē ko e tala, ʻi he ngataʻanga ʻo e tānolo ʻoku ʻi ai ʻa e maama kuo ulo mai. ʻIo. Taki ai pea mo homau ngaahi fāmili ki Tonga mo e ongoongolelei. ʻOku nau moʻui lelei pē, ʻoku nau kei hao pē. Neongo ʻa e siʻa ngaahi fāmili, ʻoku hoko mai ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi honau ngaahi kupu fekauʻaki. ʻIo. Kei lau monū mo lau tāpuaki. He ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Pea ʻoku kei tuʻuloa pē ʻa e lotu pea mo e tui falala ʻOtua. ʻIo. Anuanu ai he lau monū mo lau tāpuaki. Mālō. Pai atu pē ʻa Tupou pea mo Fale Haʻa Moheofo. Mau tuʻi kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. ʻA e Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā mo e Kapineti. ʻA e kau taki lotu kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kāinga kotoa pē, pea mo e kakai homau fonua. ʻIo. Pea ha nonga pea mo ha fiemālie ʻe ʻOtua. Kei tuʻu maʻu ʻenau tui mo ʻenau falala kiate koe ʻAtonai Sihova. Pea mo e ngaahi ngāue mo e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko. Hangē pē ko e talanoa ʻa e foki ʻa e kau fakahē ki Selusalema. Pea naʻa nau ngatū ʻi he ngāue mo e fakamāʻopoʻopo ʻi he fakamaʻa ʻo e kolo pea mo e fonua. Neongo kuo ʻauha, ka naʻe kei lava pē ke langa e temipale. ʻI he fakakaukau ke toe foaki ʻenau moʻui mo e kovinānite, pea toe hifo ʻa Sīsū ʻo ʻafio ʻi, ʻa e ʻOtua ʻo ʻafio ʻi honau lotolotonga. Pea langa mo e ʻā ko ia ke malu ai ʻa e kakai. Ko e meʻa tēpū ke langa e moʻui fakalaumālie. Ke mau toe ofi ki he ʻAfiona. Ke mau tali ʻa e ʻAfiona pea mo e folofola. ʻO mau talangofua ʻi he fakatomala moʻoni. Pea tui kiate koe. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ʻe he ʻAfiona. Ko ia e lotu mo e mau hū ʻa e fatongia malanga ʻo e ʻaho ko eni. Hifo ho Laumālie ʻo tataki kimautolu. Mālō. Māniti pea mo e ʻamanaki ke fakahoko ʻa e folofola. Mau kole pē ʻOtua ke fakahoko ʻi he sino, ʻi he leʻo, ʻi he moʻui ho sevāniti. ʻIo. Hangē ko e Laumālie naʻe tataki ʻaki ʻa Sīsū ʻi heʻene ngāue fakamisinale. Ko e ʻomi ʻa e ongoongolelei ki he masiva, kinautolu ʻoku fakamasivesivaʻi honau loto. ʻA kinautolu ʻoku pōpula mo liekina pea mo faingataʻaʻia. ʻA kinautolu ʻoku kei kuihi ʻe he angahala. ʻIo. Kinautolu ʻoku kei nofo ʻi he māmani ko eni pea mo hono ngaahi faingataʻa mo e palopalema. Tuku pē ʻOtua ke vete ange he ivi pea mo e kelesi ʻo e ʻAfiona ʻi heʻemau tui kiate koe. Naʻa ke ʻofa ʻaki mai ho ʻAlo ke hifo ki māmani ko e huhuʻi ʻo kimautolu faʻahinga angahala. Mālō. ʻIo ʻe ʻOtua ʻemau fakatauange ke hoko ʻemau lotu mo ʻemau fakafeangai ʻo e ʻaho ko eni ke hōifua mai ʻa e ʻAfiona. Ke hanga ʻo tataki kimautolu ʻi he lotu pea mo e hū. ʻOku kei foaki atu ai pē ʻemau moʻui ke kei meʻangāue ʻaki ʻe he ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he ʻaho ni, ʻoku hā ia ʻi he te u toki lau atu pē ʻa e Saame 19 ʻo e Saame, hili ko ia te u kole he ʻEka Meleane Malakai ke ne lau mai ʻa e Fuakava Motuʻa, Nehemaia vahe 8, pea hili ko ia te u toki lau atu ʻa e Kosipeli, pea tau toki himi ua. Saame 19, ki he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. Ko e ngaahi langi ʻoku nau tala ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa hono nima. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ne puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē, pea ko e pō ko ē ʻoku ne fanafanameʻa ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai huaʻaki ha leʻo, ʻoku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea. Ko honau leʻo ʻoku taʻefanongoa, ʻoku ʻasi atu ʻi he fonua kotoa ʻenau ʻotu tohi. Pea aʻu ʻenau ngaahi lea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e tēniti maʻa e laʻā kuo ne fokotuʻu ai, pea ʻoku hangē ia ko ha ʻeiki taʻane ʻene haʻu mei hono loki. ʻOku ne fiefia ʻo hangē ha teupue ʻa ha tangata mālohi. Mei he taupotu ʻo langi ʻoku fai ʻene ʻalu atu, pea ʻoku aʻu ʻene takai ki he taupotu ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ʻi hono māfana. Ko e lao ʻo Sihova ʻoku haohaoa, ʻoku fakafoki ai ʻa e laumālie. Ko e fakamoʻoni ʻa Sihova ʻoku pau, ʻoku fakapoto ai siʻi taʻefievale. Ko e ngaahi enginaki ʻa Sihova ʻoku totonu, ʻoku fakatupu loto fiefia. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ʻoku tafe sinoʻi vai, ʻoku fakamaama ai ʻa e mata. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. Nehemaia vahe 8, veesi 1 ki he 3, 5 ki he 6, 8 ki he 10. Nehemaia vahe 8, veesi 1 ki he 3, 5 ki he 6, 8 ki he 10, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea fakatefua mai ʻa e kakai kotoa pē ki he malaʻe ʻo e matapā vai. Pea nau pehē kia ʻĒsela sikalaipe, ke ʻomi ʻa e puka ʻo e lao ʻa Mōsese, ʻa ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova maʻa ʻIsileli. Pea ʻomi ʻe he taulaʻeiki ko ʻĒsela ʻa e lao ki he ʻao ʻo e fakataha, ʻa ia naʻe ʻi ai ha tangata mo fafine, mo ia fua pē ʻe fanongo ki ai, ʻo ʻuhinga ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo hono fitu ʻo e māhina. Pea naʻa ne lau ai ʻi he malaʻe ʻo e matapā vai, mei he hengihengi ki he hoʻatā, ʻi he ʻao ʻo e kau tangata mo e kau fefine, mo kinautolu ʻe ʻuhinga ki ai. Pea fokotuʻu telinga ki he tohi lao ʻe he kakai kotoa. Pea toʻo ʻe ʻĒsela ʻa e tohi, kae mātaʻi ʻe he kakai kotoa, he naʻa ne māʻolunga ʻi he kakai kotoa. Pea ʻi heʻene toʻo, naʻe tutuʻu ki ʻolunga ʻa e kakai kotoa. Pea fai ʻe ʻĒsela ʻa e fakamālō ʻo Sihova, ko e ʻOtua lahi. Pea naʻe tali ʻe he kakai kotoa, ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻo hiki honau nima. Pea nau toki punou ʻo hū kia Sihova, he foʻohifo ki he kelekele. Pea nau lau mei he puka ʻo e lao ʻo ʻElohimi, ʻo tōtō lelei mai, ʻo nau fakaʻuhinga foki, ko ia naʻe matala ai ʻa e meʻa naʻe lau. Pea lea ki he fuʻu kakai ʻa Nehemaia, ko e kōvana ia, mo ʻĒsela taulaʻeiki, ko e sikalaipe, mo e kau Līvai naʻe hinoiʻi ʻa e kakai, ʻo pehē, Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho tapu ʻo Sihova ko homou ʻOtua. ʻOua te mou fakamamahi, pea ʻoua te mou tangi. He naʻe mou tangi pē ʻa e kakai kotoa ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi lea ʻo e lao. Pea meʻa ʻe ia kiate kinautolu, Mou ʻalu, kai meʻa ngako, mo inu meʻa melie, pea ʻave ʻinasi ki he kakai ʻoku ʻikai haʻanau kano ʻumu. He ko e ʻaho tapu eni ʻo hotau ʻEiki. Pea ʻoua te mou loto lavea, he ko e fiefia ʻi he ʻEiki ko homou mālohinga ia. ʻĒmeni. Ko hono ngata ia. Ke ʻomai. Mālō, mālō. Mālō Fahiva. Mālō, mālō Fahiva. Mālō. Fakafetaʻi. ʻOfa ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻe pehē mo e hiva mālie mei he kuata ʻa e kakai tangata ʻi Maʻasi ʻo e 2016. Fakamālō lahi atu ki he fai hiva, kae ʻumaʻā e Potungāue Tangata ʻi he hiva mālie ko ia. ko e ʻofa ʻa e Tamai. Ko ʻetau lēsoni mei he Kosipeli ʻo e ʻaho ni, Luke vahe 4, te u lau atu mei he veesi 11 ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea naʻe foki ʻa Sīsū ki Kāleli ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea pavake atu hono ongoongo ki he feituʻu ko ia kātoa, pea naʻa ne faʻa faiako ʻi honau ngaahi falelotu. Pea fakamālō kiate ia ʻe he kakai kotoa pē, pea ʻalu ki Nāsaleti ʻa ia naʻa ne nofo ai ʻi heʻene kei siʻi. Pea hangē ko ʻene faʻa fai, naʻa ne hū ki he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate, ʻo ne tuʻu hake ke lau folofola. Pea naʻe ʻange kiate ia ʻa e puka ʻa e palōfita ko ʻAisea, pea ʻi heʻene folahi ʻa e puka, naʻa ne ʻilo ʻa e potu ʻa ia ʻoku tohi ai ʻa e lea ni, Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au. He naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e ʻā ki he kui, ke fekau e taʻeliekina ke ʻalu kuo tauʻatāina, ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki. Pea ne takai ʻa e tohi ʻo ʻange ki he motuʻa tauhi, ʻo ne nofo ke malanga. Pea sio fakamamaʻu kiate ia ʻa e mata ʻo kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu. Pea ne kamata lea kiate kinautolu ʻo pehē, Ko e ʻaho ni, kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. Tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e himi hono ua, ʻa e ngaahi veesi mei ai, ke hoko atu leva ʻetau malanga. 580 ʻo e himi, 580, ʻOi te u fiu ʻafē ʻi hono lau, ki he ʻofa ē ʻa Sīsū kia au. ʻEne tuku pē ʻa langi ʻo ne hifo ki māmani. ʻOi te te fiu ʻafē ʻi hono lau. Hula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tauhitauhi maʻu. Hula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi ʻo nofo maʻu mo ia. Pea ko e veesi fakaʻosi. Talu ai mo ʻeku nofo pē ʻo lau, Sīsū ē ko siʻo hopo ʻiate au. Kuo tō he ʻAfiona ʻa e moʻui ni kotoa. Pea u toki fakamālō he kahaʻu. Hula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tauhitauhi maʻu. Hula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi ʻo nofo maʻu mo ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio he potu kotoa pē. Ka ʻoku ou tui, ko fē pē potu ʻoku ke meʻa mai mei ai, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, tapu kia Vakalahi, Tuʻihuo mo Fale Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata, Viliami Toʻia, kae ʻumaʻā Faʻaki pea mo hona fale. Tapu ki he tokoni sētuata, Lavaka Malakai, Meleane, kae ʻumaʻā hona fāmili. Tapu ki he ongo sētuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe, kae ʻumaʻā Uineti. Pehē kia Tuʻipulotu Tuʻiholoaki, kae ʻumaʻā e fānau. Tapu ki he sea talāsiti, Niuafe Tuʻihalamaka, Faihiva, Viliami Fīnau, Faʻahi Fale ʻa Tangata. Tapu ki he hoa faifekau, Pulotu Palu, Palesiteni Faʻaki Toʻia Kakai Fefine, pehē ki he toulekeleka, Uineti Tahafe, pea mo e ngaahi faʻē fita ʻo e potungāue ʻo Nouti. Fakatapu heni ki he talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻetau fānau, pea mo ha taha pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi, ko e malanga ʻo e Sāpate hono fā ʻo e māhina ʻuluaki ʻo e taʻu fakakalisitiane ko eni. Ko e Sāpate tolu eni, hili ʻa e ʻEpifani, tau kei fononga atu pē ʻi he faʻahitaʻu ko ia, ko hono uki e kau Kalisitiane kotoa pē ke nau fakahaaʻi ʻa Sīsū. Pea ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku lau maʻa kitautolu, tau kau fakataha ʻi he Fuakava Motuʻa, palōfita ko Nehemaia, pea pehē ki he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke. Pea ʻi he folofola naʻe lau ʻe Meleane, kae ʻumaʻā ki he kosipeli naʻa tau fanongo ki ai, ʻoku nofo ʻa e fakakaukau ʻi he kosipeli ʻo e ʻaho ni, pea mo e folofola naʻe lau ʻe Sīsū ʻi he sinakoke, ke fakahoko ʻaki ʻa e fakamoʻoni ʻa ʻene hifo ki māmani, ke fakahoko ʻa e finangalo ʻo ʻene Tamai. Pea ʻi he vahe 4 veesi 13 mo e 19 ko e veesi malanga ia. Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au. Naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e ʻā ki he kui, ke fekau ʻa e taʻeliʻekina ke ʻalu kuo tauʻatāina, ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki. Kaveinga, ke hoko ʻa e taʻu ko eni ko e taʻu kuo hōifua mai ki ai ʻa e ʻOtua. Ke hoko nouti ʻa e taʻu ko eni ʻoku hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. ʻI he talanoa ʻo e ʻaho ko eni, foki ʻa Sīsū ki hono kolo tupuʻanga. Kamata ʻaki pē ʻa e talanoa ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ne ʻave ai ʻa Sīsū ki Kāleli, pea foki ki Nāsaleti, ki hono kāinga mo hono fāmili. Pea ʻi he ʻaho Sāpate, naʻa ne ʻalu ai ki he sinakoke, ki he fale lotu ʻoku anga pē ki ai ʻene ʻalu he Sāpate, pea mo Mele mo Siosifa, ʻo fai ʻa e lotu. Pea ʻi he Sāpate ko eni naʻa ne hū ai ki he sinakoke, pea ʻoange kiate ia ke ne lau ʻa e kupuʻi folofola ʻo e ʻaho ko ia, mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea ne tuʻu ai ʻo lau, pea ko e lēsoni ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e kamata ia ʻo ʻene ngāue fakamisinale. Pea ne lau ai ʻa e folofola, ʻi heʻene folahi ʻa e puka, pea ko e ngaahi lea eni naʻe ʻi he konga tohi naʻa ne lau. Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au, naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva, naʻa ne fekau au ke u fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e ʻā ki he kui, ke fekau ʻa e taʻeliʻekina ke ʻalu kuo tauʻatāina, ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki. Kaveinga, ke hōifua mai ʻa e ʻEiki kiate koe pea mo au ʻi he taʻu ko eni. Ko e ouau eni ʻo e kakai ʻIsileli he taimi ʻoku nau ō ai ki he temipale, pea ʻoku fai ai ʻenau kātoanga ʻo e taʻu ʻo e Siupeli, pea ko hono ouau hiki ia ʻi he ngaahi puka ʻa Mōsese. Ko e taʻu ʻo e fakatauʻatāina kinautolu mei he nofo pōpula, pea mo e taʻu ʻo e fakafetaʻi. Pea ʻoku fai ai ʻenau lotu pea mo e kovinānite ki he ʻOtua, ko hono fakatauʻatāina kinautolu mei ʻIsipite, ʻi hono ʻomi kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa, kei tauhi ʻa e kovinānite pea mo ʻEpalahame. Pea ʻoku hoko ia ko e tāpuaki ki he kakai ʻIsileli. Ko e hōifua, ko e toka ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ki hono kakai. Ko e hoko mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kotoa pē ʻi he ʻofa, pea mo e kelesi, pea mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku foaki ia ki ha tokotaha ʻoku finangalo pea hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke hoko mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua ki ha kakai ʻoku talangataʻa pe fai angahala. Kae toka mai pē ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua ki ha kakai ʻoku nau tauhi ʻene ngaahi lao mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni pea fai hono finangalo. Pea ko ia ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ke hoko mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ha tāpuaki kia kitautolu. Koeʻuhi kuo hoko mai ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke ne ʻomi ʻa e ongoongolelei kiate kitautolu ko e masiva mo e tukuhāusia. Ko e tumuʻaki ia, pea mo e fekau, pea mo e misiona naʻe hifo mo Sīsū ki māmani. Manatu, ko e hili eni ʻo e papitaiso ʻo Sīsū, pea hoko mai ʻa e leʻo mei he langi, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tatau ʻo e lupe. Pea hoko mai ʻa e leʻo mei hēvani, ko hoku ʻAlo pele ena, kuo u hōifua ki ai. Ko e fakamoʻoni ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, kuo hifo ʻa e kakano. Pea hoko mai ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻO hangē ko ia naʻe tala ʻe he ʻāngelo kia Mele, pea mo Siosifa, ʻi he hoko mai ʻa Sīsū ʻi hona manava. Pea ʻave leva ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Sīsū ki he toafa ʻo ʻahiʻahiʻi. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻa e talanoa naʻe tuʻo tolu mālō hono ʻahiʻahiʻi ʻe Sētane ʻa Sīsū, ka naʻe ʻikai pē te ne lavaʻi. Pea ʻalu ai ʻa e tēvolo, pea ko e haʻu eni ʻa Sīsū, hangē ko e kamata lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe toe fakafoki ai ʻa Sīsū ki Nāsaleti. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo ʻene ngāue fakamisinale, ke kamata atu ʻa e ngāue naʻe hifo ai ki māmani. Naʻe foki ki Nāsaleti ʻo kamata mei hono kāinga. Pea ne fakahoko ai ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene ʻi heni, ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ongoongolelei ki he masiva, ki he tukuhāusia, ki he liʻekina, ki he faingataʻaʻia. Fakamahino ʻe Sīsū ki hono kakai, pea mo e kakai ʻIsileli, neongo ko e kakai fili kimoutolu, ka ko ʻeku ʻi heni maʻa māmani kātoa. Mei he taha kotoa pē, mei he masiva, tukuhāusia, liʻekina, ke tukuange ʻa e pōpula, ke fakaʻā ʻa e kui, ke fekau ki he taʻeliʻekina ke tauʻatāina. Pea ko e fanongonongo ia, kuo hōifua mai ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakamoʻui ʻa māmani. Mou manatu pē hili ʻa e Fuakava Motuʻa, pea fakalongo mai ai he meimei taʻu ʻe 600, 400, 500, ʻo ʻikai pē ke toe ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻe hoko atu. Pea fakafetaʻi, naʻe ʻofaʻaki mai ʻa hono ʻAlo ke hifo ki māmani ʻo ʻai kakano, koeʻuhi kuo hōifua ʻa e ʻOtua ke ta ʻinasi ʻi hono puleʻanga. Pea ko e taumuʻa eni, pea mo e misiona naʻe hifo ai hono ʻAlo, ke ne fakatauʻatāinaʻi ʻa māmani mei he angahala mo e mate taʻengata, ke tauʻatāina, pea tau tali ʻa Sīsū ko hono ʻAlo, ʻa ē naʻe pekia pea toe tuʻu, ke tau ʻinasi ai he fakatuʻamelie ʻo e moʻui taʻengata. ʻI he Fuakava Motuʻa pea mo e tohi ʻa Nehemaia, mou ʻilo pē ʻoku tohi ʻĒsela kimuʻa, pea hoko mai ʻa Nehemaia. Ko e ongo tohi ko eni, ko e kamata ko ia ʻo e Tohi Tapu, naʻe hoko pē ia ko e tohi ʻe taha. Kapau te ke maʻu ʻa e hiki ko ia he kamataʻanga ʻo e hiki ʻo e Tohi Tapu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tohi Nehemaia, naʻe ʻĒsela pē. Pea fai mai ʻa e toutou liliu ʻo e Tohi Tapu, pea nau vaheua ʻo ʻĒsela ʻuluaki pea ʻĒsela ua. Pea aʻu mai ki he hiki fakamuimui mo e konga kimui ni ʻi he senituli 14 mo e 15. Pea toki vaheua leva ʻo ʻĒsela, pea kehe leva e tohi ʻo Nehemaia. Koeʻuhi pē ko e ongo tohi ko eni ʻoku talanoa pē ia ki he hisitōlia ʻo e kakai ʻIsileli ʻi he taimi tatau. Ka kapau te tau fakatahaʻi ʻa e tohi ʻĒsela pea mo e tohi Nehemaia, ʻoku talanoa ia ki he foki mai ʻa e kau fakahē mei Pāpilone, pea pehē naʻe kamata leva ke langa ʻa Selusalema. ʻOku ʻi ai ʻa e kau tangata ʻe toko tolu ke tau fakatokangaʻi he tohi ʻĒsela pea mo e tohi Selemaia. Ko e ʻuluaki, naʻe kamata ia ʻe Seluipēpeli. Ko e ʻulumotuʻa pea mo e houʻeiki ʻo e kakai ʻIsileli, naʻe hanga ʻe he tuʻi Pēsia ko Kōlesi, ʻi heʻene vīsone mei he ʻOtua, ke fakafoki ʻa e kakai ke nau toe langa hake ʻa Selusalema. Pea hanga ai ʻe he tuʻi Pēsia ʻo tala kia Seluipēpeli ke foki ki Selusalema ʻo ʻo langa ʻa e temipale. Pea ʻoange pea mo e ngaahi koloa, pea ʻoange mo ʻene kau tau, pea ʻoange mo e koloa kehekehe, pea foki ai ʻa Selupēpeli ʻo kamata ke langa e temipale, he naʻe ʻosi fakaʻauha ia ʻe Nepukanesa, pea mo Pāpilone, pea taki pōpula ʻa e konga ʻo Siuta ki Pāpilone. Pea ʻi he langa ko ia ʻo e temipale, ʻi he fakakaukau, ko e temipale ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Pea kapau te nau toe langa e temipale, ʻe toe hifo ʻa e ʻOtua ʻo ʻafio ʻi he temipale, mou meaʻi pē ʻa e talanoa, naʻe hoko ʻa e temipale ko e fakamaʻunga ki ai ʻa ʻenau lotu, he nau ʻilo ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakahaaʻi ai, ka toe langa e temipale, ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi honau lotolotonga. Pea ʻi heʻene tui faka-Siu, pea mo ʻenau ʻiloʻi fakapapau ʻa e kovinānite ko ia mo ʻEpalahame, ka ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi honau lotolotonga, ʻe fai tāpuekina kinautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku hangē pē ko e ngaahi palōfisai naʻe fai ʻe Selemaia kae ʻumaʻā ʻAisea vahe 11, naʻa nau nofo ʻamanaki ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia ʻi he hako ʻo Tēvita. Pea kuo pau ai ke toe langa e temipale. Pea naʻe langa ai ʻe Selupēpeli pea mo e houʻeiki mo e mātuʻa ʻo ʻIsileli heʻenau foki ki Selusalema ʻo langa ʻa e temipale. Pea ʻi he langa ko ia ʻa e temipale, pea nau fai kātoanga ʻi he ʻaho ko ia naʻe fai ai hono langa ʻo e temipale, pea mo e ngaahi ʻōlita, pea mo e ngaahi nāunau kotoa ko ia, pea ʻosi hono langa, pea nau fakataha mai e houʻeiki mo e mātuʻa ʻo ʻIsileli, pea nau fai kātoanga e huufi ʻo e temipale. Pea fai ʻa e ouau ko ia huufi e temipale, ʻoku nau fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke hoko mai ha ʻao, ko e fakaʻilonga ia ko e hifo ia ʻa e ʻOtua ʻo ʻafio he temipale. Naʻe ʻikai ke nau mamata kinautolu ki he ʻao ko ia ʻoku faʻa hoko mai ʻi he taimi ʻoku fai ai ʻenau hiki feilaulau. Pea hangē naʻe hoko ai ʻa e vākovi, pea hoko ai e fehuʻia. Pe ʻoku laumālie, pe ʻoku hōifua ʻa e ʻOtua ki he temipale ko eni kuo langa. Pea taʻu ʻe 60 mei ai, naʻe toe hoko mai leva ʻa ʻĒsela, ko e taulaʻeiki, ko e tokotaha ia naʻa ne faʻa hanga ʻo akoʻi kia kinautolu ʻa e lao ʻa Mōsese, pea mo e fuakava motuʻa. Ko e hoko mai ʻa ʻĒsela ke langa fakalaumālie. Kuo langa e temipale ia. Pea neongo naʻe ʻosi e temipale ʻo maau ʻo fai ʻenau feilaulau mo ʻenau kātoanga, ka naʻe hangē pē naʻe filinga ua he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni ʻoku hifo ʻa e ʻOtua ʻi he ʻao ke ʻafio ʻi he temipale. Pea hoko mai ai ʻa ʻĒsela, ko e langa fakalaumālie ia ʻo Selusalema. Pea ne haʻu ʻo akoʻi ʻa e kakai, pea toe lau ʻa e lao, pea fakamahino kia kinautolu ke nau tauhi pea fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke nau fakatomala, pea foki ʻo tauhi ki he ʻOtua mo e ngaahi ouau lotu ko ia naʻa nau maheni pea mo ia. Kae fakatokangaʻi ʻe ʻĒsela, ko e kakai naʻe foki mai mei he fakahē, pea mo e kakai naʻe toe ʻi Selusalema, pea mo kinautolu naʻe nofo he tafatafaʻaki ʻo Selusalema, naʻe kamata ke nau femaliʻaki. Pea ko e taha ia ʻo e ngaahi akonaki naʻe fai ʻe ʻĒsela, kuo pau ke nau fakatomala, pea nau vete ʻa e nofo mali ko ia, he ʻoku ʻikai ke māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea naʻe hoko ai ʻa e vālau lahi, pea mo e kē. Koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e faʻahinga naʻa nau tui ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua fakatatau ki he lao ʻa Mōsese, ʻoku ko e fai angahala ʻa e vete mali. Pea neongo naʻe feinga ʻa ʻĒsela ke toe tanumaki ʻa e moʻui fakalaumālie ʻo e kakai fakahē ʻenau foki Selusalema, pea mo e kakai ke nau toe foki ʻo tauhi ʻa e kovinānite, ka naʻe ʻikai ha ola. Pea fanongo ki ai ʻa e tuʻi Pēsia, pea tala kia Nehemaia ke foki ki Selusalema, kuo hangē kuo movete ʻa e kakai, kae foki ʻo langa ʻa e ʻā. Ke ne hanga ʻo fakangata ʻa e kakai Selusalema ke nau nofo pē ʻi Selusalema, kae ʻoua toe fai ha fehuʻaki pea mo e matakali kehe mei he kakai fili ʻoku nau nofo he ʻātakai ʻo Selusalema. Pea foki ai ʻa Nehemaia ko e langa ʻo e ʻā. ʻO pehē finangalo ʻa e ʻOtua ke langa ʻa e ʻā, ke fakangata ʻaki ʻa e fehuʻaki ko eni ʻa e kakai muli pea mo e feohi pea mo e kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he tohi Nehemaia, foki atu ʻa Nehemaia kuo ʻosi ʻi ai ʻa ʻĒsela. Pea ne uki ʻa e kakai ke nau langa ʻa e ʻā. Ka naʻe ʻi ai ʻa e fakafeʻātungia ia mei he kakai muli mo e kakai mei tuʻa ʻi loto Selusalema. Naʻa nau ʻita pea loto mamahi ko e toe langa ʻa e ʻā ke fakangatangata, he ko e temipale naʻa nau kau fakataha mo Selupēpeli ʻi he langa ʻo e temipale, ke nau omi ʻo felotuʻaki ai pea nau tauhi ai ki he ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke tuku ai ʻa e taumuʻa, pea mo e ʻuhinga naʻe foki ai ʻa Nehemaia, ko e kōvana ʻo e tuʻi Pēsia. Pea ne langa ai ʻa e ʻā, pehē e talanoa, ko e kakai naʻa ne uki ke langa ʻa e ʻā, naʻe nima e taha ʻo e meʻatau, pea nima e taha ʻo e langa ʻo e ʻā, pea lava ʻo ʻosi. Naʻa mo e taimi ʻoku nau mohe ai, naʻe ʻikai ke nau mohe. Kae pukepuke ʻa e meʻatau koeʻuhi naʻe pehē ʻa e lahi ko ia ʻa e feʻātungiaʻi, pea mo e vākovi he taimi ko eni hono langa ʻo e ʻā, ka naʻe fai pē ʻo ʻosi hono langa ʻo e ʻā. ʻI he fakakaukau ʻoku hōifua pea mo e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke fakahaofi pea malu ai ʻa e kakai. Pea ʻosi ʻa e langa ʻo e ʻā, pea takai mai ʻa Nehemaia pea mo Selemaia ʻo uki ʻa e kakai ke nau omi ki he temipale, hangē ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Pea tuʻu ʻa ʻĒsela ʻo lau ʻa e lao ʻa Mōsese, ko e lau ʻa e folofola, pea fanongo ki ai ʻa e fuʻu kakai. Pea heʻenau fanongo ki ai, pea naʻa nau ongoʻi ʻa e mafatukituki ʻo ʻenau moʻui he nau ʻilo ko e ʻuhinga ia naʻe taki pōpula ai kinautolu mo ʻenau fanga kui ki Pāpilone ko ʻenau fai angahala. Ka ʻi heʻenau fanongo pē ki he folofola, pea nau fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko e talanoa naʻa nau fakamālō kia Sihova ko e ʻOtua lahi. Pea nau tali ki he kakai, ʻĒmeni, ʻēmeni. Pea hiki honau nima, pea nau toki punou ʻo hū kia Sihova, pea tō foʻohifo ki he kelekele. ʻI heʻenau ongoʻi mamahi moʻoni heʻenau moʻui, ʻi heʻenau ʻilo fakapapau ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻave pōpula mo e taki pōpula kinautolu. Pea ko e folofola ia naʻe lau ʻe ʻĒsela kiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau ongoʻi lavea naʻa nau fakatomala ai. Pea naʻe tala ke nau foki ki honau ngaahi ʻapi. Pea nau fanongo ki he lao ʻa Sihova. Pea nau tauhi ai. Pea nau inu, pea nau kai meʻangako mo inu meʻa huʻamelie. Pea nau ʻinasi kotoa pē, he kuo fai honau fakamolemoleʻi. Kuo hōifua mai ʻa e ʻOtua. Pea fakatapui ʻenau moʻui ke tauhi ki he ʻOtua. Pea ko ʻenau fiefia he ʻEiki, ko honau mālohinga ia. Pea foki ai ʻa e kakai, hili ʻa ʻenau fakamaʻu ʻenau kovinānite ko ē naʻe fai pea mo ʻe Sihova pea mo ʻĒpalahame. Ka ʻi he konga fakaʻosi ʻo e tohi ʻa Nehemaia, naʻe toe fakatokangaʻi ia ʻe Nehemaia. Tā naʻe toe foki pē ʻa e kakai ʻIsileli ia ki he fai angahala, ki he tauhi ʻaitoli, ki he tafoki ki he ʻOtua, ʻenau femaliʻaki pea mo e kakai muli ʻi he fai angahala. Pea pehē naʻe loto mamahi ai ʻa Nehemaia ʻo ne tautapa kia Sihova. Fakahaofi au, he kuo ke ʻafioʻi. Neongo ne u fai hoku tukui ngata ke langa ʻa e ʻā ʻo pehē ko e hōifua ia mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Kae tā ko e koto kula noa pē ia, he ʻoku kei fai angahala pē hoʻo kakai. Siasi ʻo Nouti, ko e taʻu ko eni. Ko e uki ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ke tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, kae hōifua ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. He naʻe hoko atu ʻa Selupēpeli ʻo langa e temipale, pea naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha ʻutu ʻe akea. Naʻe kei fai angahala pē, naʻe kei vākovi pē, naʻe ʻikai pē ke nau tafoki kia Sihova. Hoko atu ʻa ʻĒsela, pea mo e lao ʻa Mōsese, hono talaki ʻa e folofola, hono akonekina kinautolu, ke langa ʻenau moʻui fakalaumālie. Ka naʻe kei lahi ange pē ʻenau fai angahala, mo ʻenau taʻefiefanongo ki he folofola. Pea hoko atu ʻa Nehemaia, ke langa ʻa e ʻā, ke ne hanga ʻo fakahaofi kinautolu mei he fai angahala, mo e feohi, pea mo e kakai muli, kae tauhi ki he kovinānite ʻa ʻĒpalahame. He kuo fakamoʻui kinautolu ʻe Sihova mei he fakahē. Pea ʻi he konga fakaʻosi neongo naʻe maluʻi kinautolu he ʻā ʻo Selusalema. Ka naʻa nau kei fai angahala pē. Naʻa nau kei tafoki pē ʻo tauhi ʻaitoli. Pea naʻe ʻikai ke hoko mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea tau fakalongo ai. ʻO hoko mai ʻa e kau palōfita ʻo palōfisai ʻe hoko mai ʻa e Mīsaia. Pea meimei taʻu ʻe 700, pea toki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he fuakava foʻou. Pea tau fakafetaʻi. Neongo naʻe hoko ʻa e moʻui ʻa e kakai ʻo mūnoa pē ko e fuʻu taʻu fakapoʻuli ia ʻi he vā ʻo e kau palōfita mo e hoko mai ʻa Sīsū. Ka naʻe kei tulimui mai pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai. He ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ʻe ʻikai ha taimi ia ʻe fakamāvae ai kitautolu mo ʻene ʻofa. Pea ʻi he ʻaho ko eni ʻoku tau fanongo, ke hoko mai ʻa Sīsū, ke ne vete ange ʻa e pōpula ʻo e angahala. Ke ne hoko mai ʻo fakaʻā ʻa e kui. Naʻa ʻoku tau kei tofanga pē ʻi he kui hotau mata ke tau ʻilo ko Sīsū ko e fakamoʻui ʻo māmani. Naʻa ʻoku tau kei pōpula pē ki he angahala ʻo e māmani ʻo hangē ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. He kakai leangataʻa. ʻAve hono fakahē ki Pāpilone, pea toe fakahoko ʻa e palōmesi ʻo fakafoki ki Selusalema, langa e temipale, langa hake ʻenau moʻui fakalaumālie, langa pea mo e ʻā, ka nau kei fai angahala pē. Pea fakafetaʻi naʻe finangalo ʻa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ke hifo hono ʻAlo ʻo ʻai kakano. Pea ʻi he ʻaho ni, kuo hoko mai ʻa Sīsū ʻo ne tuʻu ʻi honau lotolotonga ko e ʻOtua, pea ne tala kia kinautolu, ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au, kuo ne pani au ke u hifo ki māmani ʻo ʻomi ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e malanga ʻi he moʻunga. Monūʻia ʻa ia ʻoku ongoʻi masiva, he te ne mamata ki he puleʻanga ʻo hēvani. Kuo fekau mai ʻa Sīsū ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, ke fakaʻā ʻa e kui. Kapau ʻoku tau kei ongoʻi mafasia mo faingataʻaʻia, ko e ʻaho ni, kuo hoko mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Naʻa ko e taʻu eni ʻo e siupeli ʻo e fakatauʻatāina kiate koe pea mo au ʻi he 2022. Moʻoni ko e taimi lahi ʻoku tau hangē pē ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Fakaheeʻi kitautolu, kae kei ʻofa mai pē ʻa e ʻOtua. ʻOmi ʻa kinautolu ke nau malangaʻi kitautolu, pea ʻomi ʻa e folofola ke tau lau, pea tau lotu, pea tau fanongo ki ai. Ka ʻoku tau kei kia kekeva pē. ʻOku tau kei fakaongoongo tuli pē. ʻOku tau kei fehufehuʻi pē. ʻOku tau kei fai pē ki hotau loto. Pea ko Sīsū eni kuo tuʻu he lotolotonga ʻo e sinakoke ʻo ne tala ki hono kakai, ki hono kāinga pea mo hono fāmili. Ko au eni, kuo u haʻu ke fakamoʻui koe, ke ʻomi ʻa e ongoongolelei, ke fekau atu ke fanongonongo ʻa e tukuange kia kimoutolu ʻoku kei nofo he pōpula. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ke fakaʻā ʻa e kui, pea ke fekau ʻa e taʻeliʻekina ke tauʻatāina. Ko e hoko mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua, ko ʻetau fanongo ki he folofola pea tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tau hangē ko e kakai fakahē pe ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Nau lau pē ko e hako ʻo ʻEpalahame, ka ko e lotu fakamamata pē. Ko e fai fakatuʻasino pē, ka ko honau loto mo honau laumālie ʻoku mamaʻo atu ʻo hangē pē ha fonualoto. ʻa e hā fakaʻofoʻofa ko e kau Kalisitiane, ko e kau tui ʻOtua, ko e kau lau folofola. Kae tau kei tauhi ʻaitoli pē. ʻOku tau kei fononga pē he mālie ʻo e māmani ko eni. Pea te tau mamaʻo ai pē ki ha hōifua mai ʻa e ʻOtua, ke hoko ha tāpuaki, ke hoko mai ʻa ʻene kelesi, pea ke hoko mai ʻa e ngaahi lelei kotoa pē kiate koe mo ho loto fale. Ko e taʻu ko eni, ke tau langa fakalaumālie ai, ke tau nofo ki he folofola, tau toe fekumi ki he ʻOtua, ofi kiate ia, ui kiate ia, lolotonga ʻoku ala maʻu. Fuofua kumi ki hono puleʻanga mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻe hoko mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Tā naʻe tonu pē ke foki ʻa e kau fakahē, pea ʻuluaki langa ʻenau moʻui fakalaumālie. Lelei pē ʻa e langa temipale, langa ʻo e ʻā, lau ʻo, pea mo e ngaahi meʻa kotoa e langa ʻo Selusalema. Ka ʻi he ako ʻoku tau maʻu meia ʻĒsela pea mo Nehemaia, ʻoku mahuʻinga ke ʻuluaki langa e moʻui fakalaumālie ʻo e kakai naʻe fakahē ʻo pōpula ki Pāpilone. Koeʻuhi ke tongi ki loto ʻenau moʻui ʻa e folofola, ke nau ʻilo ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻofa, fēfē kitaua. Naʻa ko ha taʻu eni, ke toe uki ai ʻa e lau folofola, ʻa e lotu lilo, ʻa e ʻaukai, ʻa e langa fakalaumālie ʻo hotau ngaahi fāmili. Pea tongi ʻa e folofola ʻi loto heʻetau moʻui. Pea ʻi heʻetau maʻu ia, pea lava leva ke hanga he folofola, ko e lea fakaofo, ko e lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui, ʻo liliu ʻetau moʻui ʻi loto pea mo tuʻa. Pea te tau lava leva ʻo toki langa ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻātakai, ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua. Ka kuo pau ke kamata mei ha tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Sīsū Kalaisi loto ʻi he moʻui. Kae fakafetaʻi naʻe hifo ʻa Sīsū ki māmani ke ʻomi ʻa e ongoongolelei kia kitaua. ʻO ʻikai ʻomi pē ki heʻene kakai fili, ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne hifo ki māmani ʻo foaki ʻa ʻene moʻui, ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te tau ʻauha, ka te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻIo, ko e taʻu ko eni ʻoku ou uki ai kitautolu siasi, ke tau toe fakamālohi ange ʻa e langa fakalaumālie ʻi hotau ngaahi loto, ʻetau moʻui fakafoʻituitui, hotau ngaahi fāmili. Kae lava leva ke lele ʻi matangi ʻa e ngāue ʻi he fāmili pea mo e siasi. Pea ʻe fakaʻofoʻofa leva ʻa e ʻātakai pea mo e ngaahi fatongia ʻoku tau fai. Pea ʻoku fai ʻa e talanoa ʻa e ongo, ʻa e Fuakava Motuʻa pea ʻoku ʻalu ai ʻa e fakakaukau ki hotau kiʻi fonua ki Tonga. ʻA e ʻasi mai he ngaahi ʻatā siʻi foki atu hili ʻa e sunami, pea maʻa hake ʻa e ʻaho ʻi he pongipongi Sāpate. Ko e fuʻu toafa ʻa e ngaahi kolo pea mo hotau fonua. Kuo puli ʻa e ngaahi fale, ʻa e ngaahi koloa, ʻa e ngaahi tukufakaholo, ʻa e ngaahi feituʻu naʻe malu ki ai, pea ui ko honau ʻapi, ko honau kolo, ko honau fonua. Kuo ʻauha pē ia ʻi ha lau momeniti mo ha lau houa. ʻA ia naʻe ʻosi ai hotau ivi ʻi hono langa, pea mo hono fakasanisani, pea mo hono ngaohi. Tau sio ki he anga ʻo ʻetau fononga he māmani ko eni. ʻI ha foʻi pō pē, ʻoku lava pē ke fakaʻauha, pea toʻo atu. Pea tau ongoʻi kotoa pē ʻa e siʻi tukuhāusia, pea mo e faingataʻaʻia siʻotau ngaahi fāmili, siʻotau ngaahi kāinga, kae ʻumaʻā hotau fonua tupuʻanga. Kae fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. He ko ʻetau mataʻikoloa, ko ʻetau kei tauhi ki he ʻOtua. Pea tuʻu ai ʻetau falala. Tuku muʻa naʻa ko ha hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni he kamataʻanga ʻo e taʻu, ke tau toe ofu pea ke tau ʻā. ʻO ʻikai ko e kakai pē hotau fāmili ʻi Tonga, ka ko e Tonga kotoa pē ʻi he ʻotu muli pea kau ai mo kitautolu. Ke tau toe sio ange ki he anga ʻo ʻetau langa mo e fakamāʻopoʻopo, mo ʻetau ngāue mo e fakafeangai ki he ʻOtua. Ke tau muʻomuʻa fuofua kumi kiate ia. Langa ai ʻi heʻene folofola, ke tau fanongo ki ai pea fai hono finangalo pea tau talangofua. Pea toe fakamaʻu ai ʻetau kovinānite ke tau tauhi pea mo e ʻOtua. He kuo hoko mai ʻa Sīsū, ʻo ne fakaongoongo kiate kitautolu ʻa e ongoongolelei. Ke ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu. Pea ko e toe pē eni ko koe pea mo au ke fai ʻeta fili. Ko e hā te ta fili ki ai? Ke ta fili ke tali ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ke fakapapauʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau mo fāmili, pea tau ngāue ʻaongaʻaki ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui he taʻu ko eni. Toe tau fakamāʻopoʻopo. Pea langa ʻia Sīsū Kalaisi. Tō ai he kamataʻanga e taʻu ko eni hota ʻū pea mo fāmili. Pea tupu ai, pea aka ai, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ki he utu taʻu ʻo e taʻu ko eni. ʻOku fonu tāpuaki, he ʻoku hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. ʻIo, ko e Laumālie ʻo e ʻEiki naʻe ʻia Sīsū. ʻO ne ikuna ai ʻa e ʻahiʻahi ʻa Sētane. Ko e Laumālie pē ʻo e ʻEiki naʻa ne ʻave ia ki Nāsaleti, ki hono kakai. Pea neongo ʻoku ʻikai ke tau fanongo ki he konga fakaʻosi ʻo e vahe 4, ka naʻe fanongo ki ai ʻa e kakai pea nau fakaʻiseʻisa. Ko hai koe ʻa e foha ʻo e tangata tufunga, ʻoku ke haʻu pea ke tala, ko e haʻu ke vete ange ʻa e pōpula, ke fakaʻā ʻa e kui, ke ʻomi ʻa e ongoongolelei ki he masiva, pea ke fakatauʻatāina ʻa e liʻekina. Pea nau hanga ai ʻo teuteu ke lī ʻa Sīsū ki he teleʻa. Fēfē kitaua he taʻu ko eni mo e kamataʻanga ʻo e taʻu? Naʻa faifai ʻoku ʻikai ke ta kau he tāpuaki ʻia Sīsū naʻe hifo ke ne fakatauʻatāina ʻa ʻene pekia mo ʻene toetuʻu ke fakamolemoleʻi ʻa ʻetau ngaahi angahala. Ka tau foki pē, neongo naʻe fakahē ʻetau moʻui he ngaahi hala faingataʻa ʻo e pandemic ʻo tau aʻu mai ki he taʻu ko eni, pea ʻikai ke tau tafoki kia Sīsū ʻo fakatomala, pea tali ʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Pea naʻe fononga ai ʻa Sīsū ia ʻo fai ʻene ngāue fakamisinale ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ʻo ne fakakakato ʻa e finangalo ʻo ʻene Tamai pea hōifua ʻi heʻene pekia, pea naʻa ne toetuʻu he ʻaho tolu. Kae nofo ai pē hono kāinga totonu ʻa e kāinga ʻo Nāsaleti, koeʻuhi ko ʻenau taʻetali ʻa Sīsū naʻe haʻu tonu ki hono kolo. Ko koe pea mo au, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻinasi kitautolu ʻi he fāmili ʻo e ʻEiki, pea kuo tau kau fakataha ʻi hono sino hā mai ko e siasi. Tuku muʻa ke hoko e taʻu ko eni hōifua mai ʻa e ʻOtua, ʻaki pē ʻetau fai hono finangalo, toe langa fakalaumālie ai hotau ngaahi loto fale, fafanga ʻaki ʻa e kosipeli pea mo e folofola. Pea ko ia ʻoku kovinānite te ne tauhi ki he ʻOtua, pea fai ai ʻetau fili. Ko eni ʻa e ngāue kuo ui kitautolu he taʻu ko eni, ke tau ongoongo atu ʻa e ongoongolelei ki he taha kotoa pē. Ke tau kau ʻi he fanongo ʻo tukuange ki he pōpula, pea fakaʻā e kui, pea fekau atu ke fakatauʻatāinaʻi ʻa e liʻekina, ʻaki ʻetau fai ʻofa ki he taha kotoa pē, ʻo hangē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau pea mo au. Ka ʻe te tau lava pē ia, siasi, he ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki. Pea he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, te tau fuʻu ikuna noa pē ʻi he ngaahi fakatanga, pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga. Pea tau fononga ai, pea ʻoku tau ʻilo ʻe hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. ʻIo, tuku muʻa e taʻu ko eni ko ha taʻu lelei mo ha taʻu melie, ko ha taʻu tau fai ai e finangalo ʻo e ʻOtua, pea hoko mai ʻa hono finangalo, pea hōifua mai kiate koe pea mo au, mo hotau ngaahi fāmili, pea mo e siasi. Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au. Kuo u haʻu ke ʻoatu ʻa e ongoongolelei ki he masiva, Fekau ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, ʻa e ʻā ki he kui, pea fekau ʻa e taʻeliʻekina ke nau tauʻatāina. ʻIo, ke fanongonongo, ko e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole atu ke tau kau fakataha ʻi he lotu seini ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ngata pē ʻetau tali ʻa e folofola pea mo e uki ʻo e fekau ʻo e ʻaho ko eni ke fai ha kovinānite pea mo e ʻOtua. Pea fakamāʻopoʻopo ai ho fāmili ke tau fononga pea mo e ʻEiki. ʻIkai ngata ai, ke tau fai ha lotu. Hūfia ai pē siʻotau kāinga ki Tonga, mo hotau ngaahi fāmili, ke fakanonga pea fakafiemālie, pea hōifua ʻa e ʻOtua Hihifo hono Laumālie ʻo fāʻofale ʻiate kinautolu, ke nau kei tuʻu maʻu ʻi he tui totonu mo e falala ʻOtua, pea fai ai ʻenau fononga pilikimi mei taimi ki ʻitāniti. Ko ia ʻoku ou kole atu ke tau lotu seini he founga ko eni, kamata pē ʻe Meleane, pea ʻoku ou kole atu hili ko ia, pea hoko mai ʻa Lavaka, ko ia ʻoku tau kau he ʻaho ni, ko kimoutolu ʻoku fanongo mai, fai pē hoʻo lotu seini ʻi he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Pea hili pē ʻa e lotu ʻa Lavaka te u fakaʻosi atu, pea tau toki hiva tuku. Ko ia fakaafeʻi atu ke tau fai ha lotu seini, hokohoko pē ʻetau lotu mo e hūfia hotau ngaahi fāmili he langa fakalaumālie ʻo e taʻu ko eni. Pea pehē ke tau hūfia hotau kiʻi fonua ki Tonga, ki hotau tuʻi, kae ʻumaʻā siʻi kāinga kotoa pē, ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, he ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tauhi kitautolu mo fai hotau tataki he taʻu ko eni. Ko ia kole atu Meleane, kamata mai pē ʻa e lotu, pea hoko kia Lavaka, pea te u toki fakaʻosi atu. Mālō. Mālō. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻo hēvani, ko e ʻOtua koe ʻo māmani. Ko e ʻOtua koe ʻaneafi, pea ko e ʻOtua ai pē koe he lolotonga ni, ʻOtua ai pē koe taʻengata pea lauikuonga. ʻOku mau lotu mo fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa mo e tauhi haohaoa ki heʻemau ngaahi moʻui mo homau ngaahi fāmili, ʻo lava ke mau toe aʻusia e Sāpate fā ʻo e ʻuluaki māhina e taʻu ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻEiki. Ko e leʻo pē fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki. Tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki ko e mānava kotoa ko e ako ai ʻemau moʻui ʻa e folofola. ʻOku ne kei maʻu ivi, maʻu kelesi ke talaki ʻa e ongoongolelei. Pea tuku mai e folofola he ʻaho ni ke tongi ʻaki homau loto, pea ʻioʻio ʻi homau laumālie. ʻI he taimi lahi ʻEiki ʻoku mau ʻalu kui holo pē. Ka ʻoku toe fakamanatu mai ʻa e folofola he ʻaho ko eni ke mau ʻā ʻilo e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻOtua ia ʻoku mafeia e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻApā Tamai, fakamolemoleʻi ange kimautolu ʻemau ngaahi angahala, ngaahi tōnounou, ʻa e ngaahi fehālaaki, ʻalu mo foki mei he ʻAfiona. Pea ʻoku mau nofo pē ʻi he taimi lahi, mau haʻisia, kūmō mautolu he angahala. Folofola he ʻaho ko eni. Vete ange e pōpula, ka mau tafoki ʻo fakatomala, tui ki he ʻAfiona, ʻo fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻo tuku mai e folofola ke mau ako ai he ʻaho ni. ʻEiki, hanga ʻo fofonga mai ʻemau lotu mo hūfia atu homau fonua ki Tonga, ʻa e Tupou Ono pea mo e kau taki pea mo e ngaahi fāmili ʻa Tonga. Neongo hoko mai e fakatamaki ʻa e tsunami pea mo e peau kula. Fakafetaʻi pē ʻoku nau kei maʻu pē e tāpuaki ʻo e moʻui. Neongo ko e koloa, mani, ko e fale, mo e meʻa kotoa pē. Tuku pē ʻEiki, ke fakanonga fiemālie. Fakafetaʻi ʻo homau ngaahi fāmili kotoa pē. ʻOua te nau puputuʻu, ʻoua te nau manavahē. ʻOfa pē, mau tauhi he ʻikai te nau masiva. Fakafetaʻi ʻEiki he ʻofa. Neongo pē mole ʻa e moʻui ʻe tolu. Ka ko e fakafetaʻi pē, ko e meʻa tāpuaki moʻui ʻa e kakai ʻo Tonga. ʻEiki, fakasefitaʻaki, faitotonu mo e fai moʻoni e kau taki. Ka ko ha meʻa pē eni ke toe liliu e moʻui, e taʻu foʻou ko eni ʻo hanga ki he ʻAfiona. Tui mo falala kakato atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, tāpuekina e tuʻi pea mo e kakai ʻo Tonga. Ke nau kei maʻu pē ʻa e nonga mo e fiemālie mo tafoki kakato ki he ʻAfiona. Tāpuekina faifekau Setuata mo e ngaahi fāmili ʻo Nouti. Ke hoko pē taʻu ko eni ko e taʻu Melie ki heʻemau langa ʻemau moʻui fakalaumālie ʻia koe ʻEiki. Ke tuʻu maʻu ai ʻemau falala pea tuʻu ai ʻemau tui ʻo piki pē ki he ʻAfiona. Tatau ai pē ha faingataʻa, faingofua, mate pe moʻui, ka mau hoko pē ko e fānau ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona he taimi kotoa pē heʻemau moʻui. Foaki atu ʻemau ngaahi moʻui ke ke meʻangāueʻaki neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole ngaahi meʻa ni ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻofa. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona naʻa ke ʻoʻofaki ʻaki ʻa e ʻunivēsi ko eni. ʻI he kanokato ʻo e ʻofa līʻoa ʻa hoʻo ʻAfio. Pea kuo kakato ʻa e ʻofa ko ia ʻiate koe ʻi he kamataʻanga. Naʻa ke ngaohi ai ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. Pea kau ai mo kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata ke tauhiʻi mo tokangaʻi ʻa e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Pea ko e ʻofa ko ia ʻoku fālō mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Pea ʻoku fālō mei Nōluti ki ʻitāniti. Pea ʻoku fālō mei Tonga ki ʻitāniti. Pea ʻoku fālō mei māmani ke aʻu atu ki he ʻAfiona. Pea ko e koloa ia ʻo e ʻofa līʻoa ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻofa ʻoku tuʻungaʻa. Ko e ʻofa ʻoku tuʻufue. Pea ko e uho ai pē ʻo e ʻAfiona ko e ʻofa. He ko ho tavi ia, ko hoʻo ʻofaʻi kimautolu. He naʻa ke ngaohi kimautolu, naʻe ʻikai te ke ngaohi kimautolu ke liʻaki. Ka naʻa ke ngaohi kimautolu ke ʻofaʻi mo tokangaʻi ʻe he ʻAfiona. He ko e kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e ʻofa ko ia, naʻa ke tukuange ʻa langi pea mo hono masani. Ka koeʻuhi ko e ʻaufuatō ʻa hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu e faʻahinga e tangata, naʻa ke foaki mai ai ho kātokātoa mo ho ʻosiʻosingamālie ʻia Sīsū Kalaisi. Ke folaʻosi mai ai ʻa e ʻAfiona pea ʻalu ʻauha mai ʻa ʻitāniti. Ke mahino ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe ʻi langi. Ko hono kātokātoa ko ia Sīsū Kalaisi. Pea kuo ke līʻoa he funga kolosi, ka mau ʻinasi mo homau ngaahi fāmili he tāpuaki ʻo e moʻui. ʻOfa ko ia kuo aʻu ia ki Tonga. Ko e uike ni ʻe taha, ʻemau sio ʻi he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio neongo ko e peau kula. Pea neongo naʻe tō pea mo e ngaahi makamaka pea mo e ngaahi efu, pea mei he ʻatā ko e ngāue ia ʻa e moʻunga afi. Ka koeʻuhi ʻoku mau sio tonu ai he misiteli pea mo e ʻofa fūfūnaki ʻa hoʻo ʻAfio, neongo pē ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo aʻu ʻo moana ʻa e pakupaku mo e ngaahi meʻa naʻe nofo ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko e kiʻi moʻui pē ʻe tolu naʻe mole. Mau fakafetaʻi pea fakatumutumu ʻa māmani he ʻofa pehē kuo fai. Naʻa nau pehē kuo ʻosi ʻa Tonga he mole kotoa ʻa ʻenau moʻui pea ngoto ai e fonua. Ka koeʻuhi ko e tuku fonua poto naʻe fai he ʻuluaki fā. Naʻe liuanga hono loto ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui. Pea fai ai e fuakava ʻo tuku atu ʻa e fonua mo hono kakai ki he ʻAfiona. Pea ko e meʻa ia ʻoku ofongi kiate kimautolu ʻi he meʻa kuo hoko he funga e fonua. Ke mau hangē ko Tupou ʻUluaki ʻo liukava ʻemau moʻui ʻo tukulolo ʻo tali ʻa Kalaisi ki heʻemau moʻui. Ko ia pē ʻa e mataʻikoloa ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻemau moʻui ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua, kia Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Pea pehē ki he ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e Kapineti. Pea pehē ki he houʻeiki kotoa pē ʻo e fonua. Kae ʻumaʻā siʻomau ngaahi fāmili kotoa pē ki Tonga. Kae ʻumaʻā e ngaahi feituʻu naʻe tōtonu ai ʻa e peau ki ʻAtatā mo Kanokupolu, kae ʻumaʻā Mango, kae ʻumaʻā Fonoi, pea pehē ki Nomuka, kae ʻumaʻā Tungua, mo e ngaahi feituʻu kotoa pē ki Pātangata, kae ʻumaʻā Siesia, kae ʻumaʻā Sopu, mo e konga ʻo Kolomotuʻa. Naʻe mole honau ngaahi fale, mole pea mo ʻenau ngaahi koloa, pea ʻikai ngata ai, siʻi kakai kuo hangē kuo mole ʻenau fatuamelie mo ʻenau ʻamanaki, pea ʻikai ngata ai ʻa e honge vai, pea ʻi ai pea mo e ngaahi fāmili ʻikai ʻi ai ha meʻakai. Ka ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, mau falala pē kiate koe. Ko koe pē ko e tokaimaʻananga pea heʻikai te mau masiva. He ko e koloa ia ʻo e ʻuluaki fā naʻe fai ai ʻa e fatu fala mei Fale Lalava. ʻOku ʻikai ko Pilitānia, ʻoku ʻikai ko Siamane, pea ʻoku ʻikai ko ʻAmelikani ʻe fai ai ʻa e malu ka ko Sihova. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua ke kātoi ʻa Tonga ʻo tui pea mo falala kiate koe. Kae fakatafe atu ʻa e koloa ʻo ʻitāniti ke ʻinasi ai ʻa Tupou Ono kae ʻumaʻā e Fale Hā mo e Ofo, kae ʻumaʻā Tonga kotoa. ʻOtua, ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio ʻa e koloa ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻO fakakoloa kimautolu he fineʻeiki faifekau. ʻO hangē ko e lēsoni kuo lau ʻe Sīsū ʻi he ʻaho ni. Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au, pea kuo ne pani au ke u fanongonongo ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ki he pōpula ke tauʻatāina. Pea mo e kui ke ʻā. Pea ko e koloa ia ʻo e ʻaho ni, ke fakamahino ʻe Sīsū kiate kimautolu, ko e Sāpate ke mau ō ki he lotu. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ʻo fai ha ō ki falelotu, ka mau hū ki he Zoom. Kae ʻumaʻā ʻa e YouTube pea mo e tekinolosia, ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo Sīsū he ʻaho ni. Ka neongo naʻe kalanga ʻaki ʻe ʻAisea he kuonga ʻo Mōsese. Ka ko e ʻaho ni kuo mau fakamoʻoni. Kuo lau pē ʻe Sīsū ʻa e folofola. He kuo hoko ʻa e folofola ʻo kakano. Ka ko e kakatoʻanga ʻo e folofola, pea mei he Fuakava Motuʻa, kuo fakakakato ʻia Sīsū Kalaisi. Tuku ke fuofua kamata ʻi Nāsaleti. Ka ke fuofua kamata homau ngaahi fāmili. Ko e Nāsaleti ia, kae ʻumaʻā Tonga ko e Nāsaleti ia. Ke tali ʻe he taha kotoa pē ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne fakatauʻatāinaʻi kimautolu pea mei he nofo pōpula ki he angahala. Ka te ne fakaʻaki kimautolu, mo e fakakuihi kimautolu he tēvolo. ʻI he ngaahi founga kehekehe. Ka ko e ʻaho ni, kuo luluʻi kimautolu ʻe Sihova. Pea hangē ko e tala ʻa e kau saienisi, liunga 500 ʻa e mālohi ʻo e pā ʻa e mofuike ʻi Tonga. Ki he foʻi pomu naʻe tō ʻi Siapani, Hiroshima. Pea ʻoku tonu pē ke maʻongo ki he Tonga kotoa ʻa e ivi pea mo e māfimafi hoʻo ʻAfio. Ke aʻu atu ʻa e lotu ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni ki Tonga kotoa. Mau foki ki Pouono, ki he tukufonua ʻa e ʻUluaki Fā. Pea ke fesiʻi homau loto, ke mau hanga atu kiate koe. Tuku pē muʻa ʻOtua ke ʻaonga e folofola ʻo e ʻaho ko eni ki he Siasi ʻo Northwood mo kinautolu fanongo mai he ngaluope. Pea ke tāpuaki mai ʻa Hōpani, pea mo e mānava kuo tō. Tuku ke ʻaonga ia ʻo kumuni ki homau ngaahi fāmili, ʻemau fakalaulauloto pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻOtua, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Fai tāpuekina mai ʻa Hōpani pea fakamālō mautolu ʻa hoʻo kelesi. Ke lea taʻeufi ʻaki ʻa e folofola hoʻo ʻAfio. He ko e kuonga eni kuo faingataʻa. Kuo fai pē ki homau loto, pea kuo mataʻā e fili, ke ne kaihaʻasi e kakai ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ko ʻemau lotu ki Hōpani ha ivi pea mo ha kelesi. Ke fai ʻaki ʻa e malanga pea mo e ako Tohi Tapu, pea mo e uki e kakai kotoa pē he teleʻa ko eni. Ke mau tokanga kiate koe, pea mo e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa hoʻo ʻAfio. Tuku pē muʻa ʻOtua ke hoko mai e Laumālie hoʻo ʻAfio. Fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā e toenga ʻo e kiʻi fānau. Pea mo e pole moʻui ki he ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Pea kotoa pē ʻoku teʻeki ke aʻusia he lotu vaivai kuo hake atu. Tuku pē muʻa ʻOtua ke ʻaonga atu ia ki he ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Mo muʻa e ʻAfiona ka mau muimui atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Monū ē, ka ko ha monū. ʻOku mau maʻu ha ʻEiki ʻoku ʻofa. ʻOku ke tali ʻemau lotu pea ke kau heʻemau meʻa kotoa. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻamau mamahi, ke mau fakahā pē kiate koe ko ʻemau Tamai ʻofa. Pea ke kaki atu ʻemau ngaahi faingataʻa kotoa pē. Kau ʻi hono fua. Lau monū ia pea mo e lau tāpuaki. ʻA e kakai angahala, ko e kau fakahē pē kimautolu. Ko e fakatupu houhau ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke ngata ai hoʻo ʻofa he kuo hope pea hulu atu, he ko e ʻOtua koe ʻo māmani kātoa. Mau kau fakataha mo e ngaahi lotu kuo hake atu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kae ʻumaʻā tangataʻeiki setuata, setuata mālōlō, pea mo e kāingalotu ʻo Northwood. Ke mau fakafetaʻi ki ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻafio ʻi homau lotolotonga. Ke ne toe fakaongo kiate kimautolu ʻa e lao ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo folofola. Ke mau talangofua kakato pea mau fakaongo kiate koe. Moʻoni. ʻOua te mau fai ki haʻamau poto mo haʻamau ivi. He ko e poto ʻauha pē ia. Fakafoki ʻemau moʻui pea fakalanga homau ngaahi fāmili ʻi hoʻo folofola, ʻi hoʻo kelesi, ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau fakataha pea mo ho pēteliake ʻi he ʻaho ni, ke mau fili, ke mau tauhi ki he ʻAfiona. Mau fānau, mo e fānau ʻemau fānau, mau fakamokopuna pea mo e kahaʻu. ʻA e Sinohāmai ʻo Sīsū Kalaisi ko e Siasi Nouti. Maʻu ai ʻemau kovinānite ko koe pē homau ʻOtua. ʻOku ʻikai ha toe ʻotua kehe ke ua ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻemau lotu mo ʻemau hū mo e fakafetaʻi. Mālō. Ke tau kamata pea mo e ʻAfiona pea tau mau ʻilo ʻoku sai. Ke kei hoko pē ko e kapiteni e fononga ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Mau hanga atu ko ia ko homau kiʻi fonua ko Tonga. Uike ko eni mau nofo pē ʻo fakalaulauloto. Manatu melie ki he ngaahi fofonga ʻemau ngaahi tamai mo ʻemau ngaahi faʻē. Fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. Pehē ange mai ko ha hala tuʻu. Mau kaungā kau fakataha ʻi he fetukutuku mai ki he fonua hau ko eni. Ke mau fale taha, ke mau malu taha. Ke mau ʻinasi taha pē ʻi he konga meʻakai ʻoku mau ʻinasi ai. Mau fetokoniʻaki ʻo hangē ko e lea mo e talanoa naʻe fai ʻe Sīsū. Ke mau feʻofaʻaki. Ka ʻoku mau fakafetaʻi, he ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga. ʻOtua ʻoku ʻafio he potu kotoa pē. Ka neongo e masiva ʻa Tonga, ka ʻoku kaukaua ʻi he ʻilo ʻOtua. Pea mo e tui falala ki he ʻAfiona. Namoaʻi pē mei he loto fale, ki he siasi, ki he kolo, ki he fonua pea mo e puleʻanga, ʻa e lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ke siva ʻemau ʻamanaki. Mau ʻilo ʻoku ke ʻafio ʻi honau lotolotonga. Ke toe langa hake ʻa e fonua, ʻa e kolo, ʻa e puleʻanga. Ke taki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku fakaongo mai ʻe ho kōvana ʻe Nehemaia he ʻaho ko eni. Ke mau langa ʻia Sīsū Kalaisi. Ke mau langa ʻa ʻemau moʻui fakalaumālie. ʻAki ʻemau talangofua kakato. Pea fai ho finangalo. Kae tuku ke hōifua mai ʻa e ʻAfiona ʻo fakatauʻatāinaʻi kimautolu. Fakafetaʻi ko e hoko mai ʻa e tsunami. Ke mau toe sio ai ki he anga ʻemau tauhi kiate koe mo e tauhi ki homau kaungā fononga. Toe fakatonutonu ai lolotonga ʻoku mau kei ʻinasi he mānava ʻo e moʻui. Ko e toe fakafoki ai ʻemau moʻui ki heʻemau ʻuluaki ʻofa. Mo e meʻa naʻe kovinānite ai ʻa e ʻuluaki fā. Pea mo e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai pē ʻemau fakatuʻamelie ʻe ʻOtua. ʻIkai ha faingataʻa. ʻIkai ha liʻekina. ʻIkai ha kui, ʻikai ha masiva. ʻIkai ha pōpula ʻi homau fonua. ʻO koe homau tauhi, pea ʻikai te mau masiva. Mau kole pē ho maama ki he Tama Tuʻi kae ʻumaʻā ko e Hau ʻo Tonga, mo Fale Haʻa Moheofo. Kei tuʻu maʻu ʻenau falala ʻiate koe ʻAtonai Sihova. Mālō. Fai ʻaki hono tataki homau kiʻi fonua. Ke hoko mai ʻa e poto fakaʻotua ki he Palēmia kae ʻumaʻā e kau Kapineti mo e kau taki ʻo e fonua. Ke nau fai māʻoniʻoni ʻa e fai tuʻutuʻuni, pea mo fai ʻofa, pea fai ʻaki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tuku kiate kinautolu ʻa e mafai ke nau tataki homau puleʻanga ʻe ʻOtua. Mālō. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e kau taki lotu, mo e ngaahi potu siasi, pea mo e siʻi kāinga, mo e kakai kotoa pē ʻo Tonga. ʻO hapai atu pē ʻo lotu ha nonga mo ha fiemālie, ʻoua ʻe puputuʻu, ʻoua ʻe manavahē. Tui kiate koe, Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tui ki hoʻo Tamai, ko e ʻOtua lahi. Fai honau fai tāpuekina, ʻe fakamonūʻia. Mālō. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻA e ʻofa mo e tokoni. Kuo fakahoko atu ki homau kiʻi fonua ki Tonga. Mālō. Ka mau fakaʻamu pē ia ʻe ʻOtua. Ke mau pehē, mau nofo melino mo feʻofoʻofani. Mau fetokoniʻaki. Hangē ko e tala ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Taimi ʻoku fiefia ha taha ʻoku mau fiefia. Pea ko ia ʻoku mamahi ʻoku mau mamahi. Moʻoni. Pea hoko mai ʻa e tsunami ke ne toe uki kimautolu mo homau ngaahi fonua kaungāʻapi. Mau nofo vālelei, mau nofo melino. Pea mau fetokoniʻaki, pea fetauhiʻaki. Mālō. Finangalo ia ki he māmani naʻa ke ngaohi. Pea fai ai ʻemau langa fonua ʻi he laumālie ʻo e feʻofoʻofani mo e melino. Mālō. Hangai fofonga mai ʻe ʻOtua ki he lotu kuo hake atu mei he kiʻi potu siasi ʻo Nouti he ʻaho ko eni. ʻOku kei fiefia pē. Ko e hā haʻamau lelei ke mau tufaki atu ia ʻa e ongoongolelei ki ha taha kotoa pē. Ke mau kau fakataha ʻi he uki kuo fai ʻe Sīsū, ʻi he kau mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō. Mau tauhi ki ho folofola, fai ho finangalo talangofua. Pea ʻofa kiate koe, pea ʻofa ki he kaungāʻapi. Pea fai ai ʻemau fononga pilikimi mo e fakatuʻamelie, ko e taʻu melie eni Nouti. Te ke hōifua mai ki heʻemau tō taʻu ʻoku fai. Hangai fofonga mai ʻa e ʻOtua, fai tāpuekina kimautolu. Pea mo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pea fakatonutonu ai pē kimautolu ʻaki ho Laumālie. ʻI he hala fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Mālō. ʻAki atu ai pē ʻemau moʻui ke ke pule pea fai tuʻutuʻuni, ka mau fakaongoongo atu. Ko e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Tau hiva tuku ai pē he himi ko eni. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ia ʻi ho siasi, kae ʻumaʻā siʻomau kiʻi puleʻanga ki Tonga, mo kimautolu hono kotoa. Maluʻi homau loto, mo homau laumālie. ʻIo, pea ke hoko mai ʻa e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ke ʻiate kimautolu ia ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō. Kimuʻa pea tau māvae, ʻoku ou puke faingamālie ko eni, fai pē ha fakamālō lahi ki he ʻOtua mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻene fai tokonia kitautolu ke tau kau fakataha ʻi he malanga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, pea mo e folofola kuo tuku mai ke fai ʻaki hotau fakalotolahi mo hotau fakaivia ʻi he ʻamanaki ke fononga atu ʻi he fakaʻosinga e māhina ko eni. Pea mo e fakafetaʻi. Fakamālō lahi atu ki he tokoni sētuata, kae ʻumaʻā hono hoa, Meleane Malakai, ko hoʻomo lava mai ke tau kau fakataha. Pea pehē pē foki ki he tangataʻeiki sētuata, ʻoku tau kau fakataha, pehē kia Tuʻipulotu Tuʻuholoaki, ʻoku ʻi heni, pehē kia Kalisa, pehē foki kia Sepi Livai, pea ʻoku tau tui, ʻo pehē pē ki he toenga ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pea ʻoku ou mamata hifo heni, ʻoku ʻi heni ʻa Tuʻipulotu Tuʻuholoaki, ka ʻoku ou tui mahalo ko e ʻinitaneti ʻoku kei feinga ke hū mai, ka ʻoku ʻi ai e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ko ʻetau kau fakataha he ʻaho ko eni. Hangē ko ia ko e vahevahe naʻe fai, ke fakahoko e malanga e ʻaho ko eni, tangataʻeiki sētuata mālōlō ʻi he 8:30. Pea naʻe lava lelei pē hono fatongia, hiki siʻene malanga. Pea ko e taimi ko ē naʻe transfer mai ai kiate au, pea ʻi ai e kiʻi maumau fakatekinikale, pea ʻikai ke aʻu mai. Pea fai ai ʻa e feinga ʻo aʻu ki ʻanepō, pea kole fakamolemole mai ʻa e setuata mālōlō ʻIkuvalu, kātaki faifekau, ke fakahoko atu ʻa pē hota fatongia, he ko eni fiu hono feinga, ka ʻikai pē lava ke hū atu. Pea ko ia, fakamālō lahi atu ʻi he tali e fatongia, pea fakakakato. Kuo pau pē ke pehē, te tau palani ha meʻa kehe, pea fai hono ngāue, pea hoko atu ki he taimi ko ia, ʻikai ke lava, tau tali mo e fakafetaʻi, kei lava pē fakahoko ʻetau malanga ko ia. ʻOfa lahi atu tokoni setuata, kau maʻa Meleane, ko ʻetau kau fakataha ʻi he lotu seini ʻo e ʻaho ko eni. Pea pehē kia kimoutolu naʻe kau mai ke tau lotu pea hūfia siʻotau kāinga ki Tonga. Kuo tau fanongo pē, pea fakafetaʻi kuo tau fetuʻutaki mo hotau ngaahi fāmili. Setuata, kau maʻa tokoni setuata, pehē kia ʻIkuvalu, naʻe ʻosi fai e fetuʻutaki, naʻe ʻosi fetuʻutaki mo honau ngaahi fāmili, pehē kia Pulotu Palu kuo fetuʻutaki mo e faifekau, pea ʻoku hao pē. Neongo kuo ʻauha ʻa e kiʻi koloa pea mo e ngaahi fale pea pehē ki he ngaahi nofoʻanga mo e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi meʻa pē ʻosi momole ʻoku tala pē he folofola. Ko e meʻa mahuʻinga, ko ʻetau kei feongoʻaki hotau leʻo ʻi he moʻui. Pea ʻoku tau fiefia ai. Pea ko e taha ia ʻo e fakatuʻamelie. Hoko mai pē faingataʻa ko eni, ko e kakai Tonga ia, ko e kakai lotu, kakai tui falala ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa. Mamata atu kuo ngatua e kolo kotoa pē mo e fonua ki hono fakamaʻa ʻo e efu, pea mo hono tokoni ki he puleʻanga ke fakakakato e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu, kae hoko atu ʻa e moʻui. Mamata kiate kinautolu ko ia mei he ngaahi ʻotu motu Haʻapai, kuo fai mai ʻa e folau ki Tonga. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, he ʻoku hanga pē he ʻOtua ʻo tataki hotau kiʻi fonua, pea kei fakakakato pē ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku hangē ko e kau ʻIsileli ke fakaheeʻi kitautolu ki ha fonua muli. Te nau hiki pē mei Haʻapai ki Tonga ʻEiki, pe hiki ki ʻEua, pe ko fē pē ha feituʻu. Kae kei ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ke ne maluʻi mo tauhi kinautolu. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai mei he ʻotu muli, ko ʻetau lotu mo e hūfia. Pea ʻoku hangē ko e fakakaukau naʻe fakahoko atu. Naʻe lahi pē ʻa e kāinga muli, nau fuʻu fanongo he niusi ki he meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga, pea ʻoku nau fie tokoni mai. Pea pehē pē ki he Siasi Pālangi ʻoku tau kau fakataha, pea ʻoku ou talaange pē ki ai. ʻOmi pē hoʻomou meʻaʻofa sēniti ki he siasi, tauhi ʻa e tauhi paʻanga, pea ʻoku ou tui ʻoku ou fakakaukau lelei pē ia, ke ʻai ha koniteina kia kimoutolu, ki he siasi, ke ʻave ki homou ngaahi fāmili. ʻOku ou tui pē ko e kiʻi honge ʻe kiʻi lōloa atu. Pea kuo fetuʻutaki ki he kautaha vaka, ʻe mavahe ʻa e vaka ʻi he uike fakaʻosi ʻo Fēpueli. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻetau uike fā pe nima mei heni, taimi lelei pē, kamata leva hoʻomou sōpingi, fakahoko ki homou ngaahi fāmili ʻi Tonga, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu vivili, kamata leva hoʻomou tānaki. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi kakai ʻoku nau fie donation mai ha ngaahi meʻa, te u talaange ʻomi pē ki ʻapisiasi. Pea ʻoku ou tui ko e koniteina ʻe ʻi ʻapisiasi pē heʻetau pākingi, ke faingofua ko e ʻaho mahalo ʻe ua ʻe tuku mai. Ke tau fakafaingamālie, ke faʻo, pea ʻave leva ʻi he uike fakaʻosi ʻo Fēpueli. Ko ia, ʻoku ou tala kei mamaʻo atu pē, ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e ʻalu sōpingi tali ke faʻo he koniteina ke ʻave ki Tonga. Ko e ngaahi ʻofa ko eni ʻa e kau muli mo kinautolu ʻofa mai, ʻe totongi ʻaki ia ʻetau koniteina fute ʻe 20, pea ʻave ai hoʻomou ngaahi sōpingi ke aʻu ki Tonga, ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Ko ia ʻa e fakaʻamu pea mo e fokotuʻutuʻu haʻatau founga te tau aʻu ai haʻatau ʻofa ʻa e Siasi ʻo Nouti mo e ngaahi fāmili, ke aʻu ki siʻomou ngaahi fāmili. Pea ʻoku tau kiʻi tokosiʻi pē. ʻOku ou tui ʻe lava ʻaupito pē ngaahi meʻa lahi te mou lava ke faʻo ai ki homou ngaahi fāmili ki Tonga, koeʻuhi ko e taʻu ko eni. Pea ko ia ʻa e fakaʻamu pea mo e fokotuʻutuʻu ke tau kau fakataha. Ko e Sāpate kahaʻu, ko e malanga ki ai, ko Setuata Viliami Toʻia. Taimi tatau pē, taimi 12, fakahoko ai ʻetau malanga, hū mai pē he Zoom, tau kau fakataha ʻi he houa malanga, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kiʻi mei houa eni ʻe ua ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui pē, tonu pē ke pehē, ko ia fiemaʻu ʻaupito ke tau kaungā kau fakataha ʻi he hūfia siʻotau fonua, pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou tui tau fononga pehē atu ai pē he māhina ni, māhina ko Fēpueli, mahalo pē naʻa kiʻi maʻasi. Mou meaʻi pē moutolu ʻa e kaka ki ʻolunga e kalafi ʻo e ngaahi keisi ko ia ʻo e coronavirus. Pea ko hoku loto fale, naʻe positivi kātoa e fānau he uike kuo ʻosi. Pea he uike ni, kuo nau tesi atu, nau neketivi, ʻo foki ki he ako. Fakafetaʻi, naʻe tō maʻamaʻa pē, pea lelei pē ʻa e meʻa kotoa he fānau. Ko ia, mou tauhi lelei, ʻoku teʻeki pē taimi ke tau fuʻu fakavavevave, ke tau foki ki Saione, koeʻuhi ko e coronavirus pea mo e Omicron ko eni ʻoku vave ʻaupito ʻa ʻene spread ki he fānau iiki. Ko ia fakamālō lahi atu, pea mou toe kau fakataha mai pē Sāpate kahaʻu, ʻoku ou kole atu ke mou kau mai Sāpate, ko e hili pē ʻetau malanga, ʻe off leva mei he Facebook, kae fai haʻatau talanoa, fokotuʻutuʻu ngāue, sio ki heʻetau ngaahi meʻa fakasiasi, ki he fononga ʻo e taʻu ko eni. Ko ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou manatuʻi ke fakahoko atu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e lotu. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻe Lavaka? ʻIkai, mālō. ʻIo, mālō. Ko ia mālō hoʻomou meʻa mai, ʻofa ke mou maʻu ha Sāpate lelei, pea tau fononga pē, ko e fakatuʻamelie, ʻoku hōifua mai ai ʻOtua, ʻi heʻetau fai hono finangalo, mo e ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō.